Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mama uno ndikulandireni abale ndi alongo amene takhala tikukudikirani kwa nthawi. Ndikudziwa kuti mwachoka madera osiyanasiyana, kwina ndikutali malinga ndi misinkhu yanu agogo komanso agogo achikazi ndi achimuna ndi ena achizimayiko pamodzi ndi azibambo. Ndikulandireni mene mwachoka kumusi kwa tsabango, Mulungu akusamalireni mwapaderadera. Ena mwachoka kumusi kwa Ngulalo, Mulungu akudalitseni. Koma atatu amene mwachokera kummawa kwa Chiwamba, kuchiwamba uko kutali ndithu, tinakudikirani uthenga utakupezani zikomo kuti mwabwera. Tikulandirani ndithu. Kumanowu tikuchitira muno mu area 23 mbali mwachiuzira. Ndikudziwa kuti mmene tateromo ndikuti ena takutengani kuchoka kwa Gubu, mukuserereka, ena kuchoka kwa Chipeni zikomo, ngakhale ena antunda wa Nanjiri, kuoloka Nanjiri kumusi uwu pamene mukuyenda kupita kwa Kanyandule. Timaoloka Nanjiri patundapo kupita madera akumeneku. Mulungu akulandireni, akudalitsenso zikomo. Izi zimene tifuna tichite panozi tikujambula, tisowa bata komanso ufulu kuti ena akhoza kukamva nawo, makamaka osati chifukwa chakuti tasonkhana ife wodzatenga chithandizochi wodzalandira kanthuka, koma makamaka chifukwa chakuti tikhala ndi pemphero mkati mwa audio imeneyi wapempherera wanthu amene amapereka chachikhumi. Lero ndi pa 5 mapasti 9 ya mmawa. Mulungu akudalitseni koposa chifukwa cha kusonkhana kwanu. Ndikulandireni ndi mawu a Mulungu amene tiwatenge pa buku la Exodo chapter number 35. Mundikhululukira mpingo ndi abale amene tasonkhana pano kuti ndigwiritsa ntchito Exodo chapter number 5 ngati chokukumbirani, kapena ngati chokunenezerani, kapena ngati chokukakamizirani. Mundimva mmene Mulungu andithandizire kalankhulidwe kake, iniyo mukonza monga mmene Mulungu angakupasireni kamvedwe. Koma ndilankhula zimenezo kuti ndizisambaso m'manja, nditero kuti musamve ngati ndikukukokererani ndikawerenga mawuwa kuti nonse muyenera kulowa Seventh Day Adventist. Chifukwa nonse mukamva mawu akuti Sabata mumaganizira nsanga za chipembedzo cha Seventh Day. Tsono ndinapeza umboni kuti tikamapanga kugawa chachikhumi chimene anthu anapereka, chimene mwezi umenewu timati tigawane ndi amasiye monga mmene malemba anenera. Sitiyitana okhawo amene tili nawo mu Seventh Day mu, koma timangoyang'ana kuti amasiye, chifukwa Baibulo silinasankhe type ya chipembedzo, type ya chikhulupiriro, koma nangonena kuti amasiye anu akhalepo. Choncho ndimafuna kuti tizigwiritsanso ntchito njira yomweyi kuthandizirana ndi kudziwisirana. Ndisanawerenge mawu pa Exodo chapter number 35, tili ndi nkhani ina imene ikundipanga kuti lerolo ndiyambire pa Exodo chapter number 35. Kuyitana anthu ngati inu kuti tidzagawane za chachikhumi chimene Ambuye wapereka kudzera kwa ine
sikuyamba. Koma mmene ndakhala ndikuyitana anthu kudzapeza chithandizochi, ndayenda malo atatu amene ndinakapeza kuti kukuchitika mistake ndi anthu amene timapasa chachikhumiki. N'chifukwa chake ndakutengera ndikaye pa Exodo chapter number 35, ndipo ndathandizidwa ndi Mulungu kuti ndisanapereke chithandizochi chapter 35 cha Exodo ndidzichigwiritsa ntchito kwambiri. Nkhani yake ikuti miyezi ingapo yapita kumbuyoku ndapita dera lina la Ntchisi lamalire ndi nkhotakota maboundaries achakwa Mwansambo uko, mene ndidasonkhanisa anthu kuti tigawane zimene Mulungu watipasa ku nkhani ya chachikhumi, zimene chachikhumi ichi chikamabwera chimaphatikizananso ndi zopereka. Nthawi zina zopereka zija ndi zimene zimathanso kutipasa bize kuti tifikire madera akumene kukuyenera kupita choperekacho, chifukwa kunjaku anzanu akuchita akumatipatsira zoti tizakupatseni. Ndi tsiku limenelo titapita kumaloku ndinatenga mainvopi ndikulongezamo chachikhumi, ndiye ndimayika chachikhumi kuphatikiza ndi ndalama ina yopereka imene adapereka m'bale wina amene sitingamutchule dzina muno. Ndiye ndimaphatikiza ndalama yanga ya chachikhumi chokha pa gulu limene lidali pamenepo kuti tigawane ratio yofanana. Ndinkayenera kumayika 65,000 kwa munthu aliyense malinga ndi mmene tidalili. Koma ndalama imene munthu uja adandipatsa kuti ndiyigawe ndi anthu amene anali pamenepo, ndinkayenera kumayika 100,000 mu envelope iliyonse. Ndi kuti tsiku limenelo anzanu analandira 165,000. Chachikhumi inali 65,000, koma imene adapereka ndi munthu ndi mmodzi sawiri adandipasira ndalama imeneyo. Ndi kuti ratio inkakwana 100,000 munthu aliyense. Choncho pophatikiza ndi chachikhumi munthu amatuluka pa malopa ndi 165,000. Sinadziwe kuti ndalama imeneyi ndiyokwanira kuti anthu akhoza kuyamba business. Panapezeka pagulu lomwero anthu kuyitanizana nkugwirizana kuti anthu 4 or 5 ife ndalama iti isonkherane ikhale pamodzi kuti tiyambe business. Koma ndi anthu achikulire anali zibambo amisinkhu koma wopanda kanthu, chifukwa chachikhumi ichi kwambiri chinkapita kwa anthu osauka. Ndipo mayina amenewo ndi amene ndinapatsidwa ndi mipingo ya m'midzi kumadera amenewo kugwiritsa ntchito akulu mpingo ndi ma elders amene amandilimbikitsanso kuti ndisamatchule mu audiomu, chifukwa enawo ndi ochokera ku Seventh Day Adventist ya Mtanda amene anawuzidwa kuti sayenera kukhala pa mgwirizano ndi Brother Tribe. Choncho anandipempha kuti ngakhala mapereka mayinawo ndazibusa awo, koma ineyo ndisamatchule mayinawo. Kakalabuko kanayamba ndipo anthu aja anayamba kumapanga business. Munthu yemweyu amene anandipasa ndalama imene ndinayigawa ma 100,000 mu envelope iliyonse, patatenga miyezi 7 adadzandipasanso ndalama kuti ndipite kumeneku ndimakaunika kusiyana pakati pa Chisilamu ndi Chikhirisitu. Kwa amene adandiyitana dera limenelo, mukudziwa kuti m'malire mwa nkhotakota kwambiri ayiwo ambiri ndi Asilamu. Komanso tinkakaunikira kuti kodi nkoyenera anthu a Chikhirisitu kumadya nawo sadaka. Ndi nkhani imene idapitira kumeneko ndi maulaliki ena.
akhomo ndi khomo. Ulendo umene untapita kumene ndinakapeza chimene chikundipanga lero kuti ndiyambire kukupasani mawuwa kuyambira pa Exodo chapter number 35. Linali tsiku la Sabata ndipo ndinapita kukakhala nawo pachalichi chimene sandidziwa sanandionepo, ndipo ndinakasonkhana nawo mkachisi ameneyo mpaka ndinatuluka popanda wondidziwa kuti ndine ndani, ndipo sindinaziwulule. Ndinapemphera nawo kukachisi ameneyo. Ankanditchula pozuzula nkhani zina zimene akuti ife tikulankhula pakati pa anthu, koma ine sindinayankhe ndipo sindinawuze kuti amene mukunenayi Twaibuyi ndilipo mpano. Adalankhula kwambiri za Twaibu, za Yankhomalizani, Ndalapani. Atatu ife tidatchulidwa, koma sikuti potitchula ankatiyamikirayi. Ankanena monga mmene iwo adaonera. Nditatuluka ndinayenera kusakasaka abale aja. Ndinakapeza kuti akakalabu aja ali pa nsika. Linali tsiku la nsika dera limenelo, ndipo ndinapeza onse ali pa nsika mmene analili akugulitsa. Sanapite kopembeza, anali akugulitsa tsiku la Sabata. Ndalama yake ndi 65,000 yacha chikhumi ija plus 100,000 inapanga kuti ayambe bizinesi imene ankagulitsa malondawo mpaka tsiku la Sabata. Ndikukhulupirira kuti mukhale ndi ine pamene ndisanagawe ndili nazozi mundimvere. Ndikunena zimenezi chifukwa cha chapter number 35 chimene ndikufuna kuti ndigawane nanu. Chili ndi nkhani ina imene sikugwirizana ndi chopereka, komanso kanikani sikugwirizana ndi koyambira kwabwino kwa nkhani zokhuzana ndi chithandizo chimene tikupasana panochi, kugawana monga mwa malemba, kumene ine ndikusambira m'manja kuti ndondomeko zacha chikhumi mmene zimayenera kuyendera, ndipo ndikuyesesa kuyendesa monga mwa dongosolo limenelo. Ndinakhumudwa ngati munthu, ndinayitana anthu amenewa ndiwalangiza ine kuyang'ana pamene panali njinga, dzuwa likulowa, ulendo kukafika kudera limene ndayimika kagalimoto kanga kuti ndidzikanyamuka kumabwerera kumene ndimayenera kupita kukamanda. Panadusa nthawi ndinapitanso dera lina kunchinji, kuli dera lina amati Mikundi. Kumeneko kuli Mikundi Adimaki chakumeneko. Ntakafika ku Mikundi kumene unso udali ulendo wachiwiri. Munthu yemweyo amene anandipasa ndalama imene ndachosa ku 100,000 ndiwayikira m'mainivopi ya anthu kuphatikiza 65,000 yogawana yochoka ku ndalama zacha chikhumi imene timayipereka tsiku limenelo kwa osauka. Sakumva munthu yemweyo anandipasanso ndalama ina imene ndinayenera kuti ndipite ndikatumikire. Kutumikira uku si kwa nsonkhano kuti tilengeza kuti kuli nsonkhano kwa cheuche, koma ndimangogwiritsa ntchito zikulu la mpingo ati matchalichi ting'ono ta mchimidzi timene ndinachita chotheka kupeza nambala zawo, ndipo ndikayimbira amenewo kuti ulendo uno tikufuna alevi. Amachita chotheka kuti tumizira alevi amene inde field imalipira matchalichi awo amapasa, koma ali ndi zosowa zina zofunika kuti akadawonjezeredwa. Ine potsata malemba ndimayenera kutero. Ndinabwerera kachiwiri kumalo amenewa kukakumana ndi anzathu akumchinji. Tinalinso zimene tinkakafufuza kumeneko kumchinjiko zokhuzana ndi miyambo kuti tikawunikirane pakati pa opembeza asiyanitse bwanji ndi mwambo wa dziko. Nditamalizanso
ndinayenera kusakasaka abale aja amene ndidapitira nthawi ija nkukachita nawo pa nkhani ya chachikhumichi kumikundiko dera limenelo lozungulira mikundiro. Maposana amenewo ndapezanso kuti ali m'maokala aja timangowunjika zinthu pansi, kasopo chanchani kuyika papepala, kakologeti kuyika papepala pansi osati okala zomanga. Ndiganiza kuti ndanyamata magolosalezi koma oyendayenda ndakapezapo azibambo awiri amene ali nawo pomwepo, amene poperesana mayina makosana amene adapatsidwanso ngati anthu ofunika kuti alandire nawo malinga ndi umphawi umene unali kumeneko. So tamverani, mwaona pano kuti madera onse awiri nakapeza anthu atatenga ndalama za chachikhumizi amapita nazo kukagwira ntchito tsiku la Sabata. Exodo chapter number 35. Musayiwale kuti lero ndi pa 5 pamene timapempherera chachikhumi. Ndiye chachikhumi cha lero chikupita kwa amasiye. Mulungu akudalitseni nonse amene munapereka chachikhumi chanu chikufikira ena mwa amasiye. Pamene amasiye wakudya, ine Mulevi Bible ikundipasa ufulu woti ndidye nawo. Ndabwera kuzadya limodzi ndi amasiye. Tamverani, zopereka zofunika pa chihemacho. Padali zopereka zofunika kwambiri koma zoti zipite pa chihema. Choncho tikangoti kupereka m'Baibulo, Mulungu akamatuma anthu aja apereke amafuna kuti zipite zikagwire ntchito pa chihema. Aidha ndi chihema choyendayenda, chihema chomanga ndi manja anthu, kapena chihema chosamangidwa, koma zigwire ntchito m'boma lache ku nduna wina wache. Choncho Bible ikungonena kuti zopereka zofunika za pa chihemacho. Mwanjira ina padali zopereka. Chidwi changa chimakhala pa chapter number 35 ndimabalalika pang'ono chifukwa Bible ikuti zopereka zofunika za pa chihemacho. Tiyambe kumva pamenepo. Mukayang'ana mutu ndi verse 1 ndi 2 zimasemphana kwambiri. Bola verse 1 likadakhala verse 4. Tamverani. Akuti ndipo Mose anasonkhanitsa khamu lonse la ana Israeli nanena nawo, si awa mawu amene Yehova anawuza kuti muwachite. Masiku asanu ndi limodzi azigwira ntchito, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri muliyese lopatulika la Sabata lakupumula la Yehova. Aliyense agwire ntchito pamenepo aphedwe. Verse 3. Musamasonkha moto nyumba zanu zili zonse tsiku la Sabata. Tamvera, nkhani ili apa inali nkhani yokhuzana ndi zopereka zofunika za pa chihema. Simunamve chichewachi. Nkhani ili apa inali ya zopereka zofunika za pa chihema. Tsono kuti nkhani ya zopereka zofunika za pa chihema ikhuze Sabata, ndiye kuti mundandandawu analitenganso kuti Sabatali lidzikhala chopereka choyamba chimene munthu akuchitira Mulungu wake pomulemekeza. Ndiye kuti choyambirira ino amene mwachoka mitunda ndayitchulayi kuno ku 23 kumene tikusonkhana pa khomo la munthu, ndimati muyambe mwatengakaye uthengawu m'dzina lakuti muli ndacho chimene inuyo muyenera kupereka pamaso pa Mulungu mutatha kulandira kuchoka m'manja mwa anthu amene akuyitanani kuti mudzadalitsike nawo limodzi kwa inu amasiye pa zimene Mulungu anapereka kuchoka mwezi wa Malichi pa 5
kuzafika solero pa 5 April. Tamverani. Bible likuti ndipo Mose anasonkhanitsa khamu lonse, koma pamene ndikuwerenga verse 1, musunge kwambiri mawu apamwamba kuti zopereka zofunika zapa chihemacho. Ndi akunena kuti ndipo Mose anasonkhanitsa khamu lonse la ana a Israeli nanena nawo kuti nanena nawo, si awa mawu amene Yehova anauza kuti muwachite? Akunena ndi anthu amene abwera ndi zopereka, koma ine ndikunena ndi anthu amene mwabwera kuzalandira zimene zaperekedwa ku kachisi, kuti muyenera kutsatira ndondomeko. Malangizo wa Mulungu sadanyengerere, chifukwa anthu amene akuwauzawa ankapemphedwa kuti apereke, osati kuti Mulungu ankapatsa, koma anthu aja ankawuzidwa kuti apasidwe, osati kuti Mose ankapatsa kanthu kwagawira kanthu, koma ankawuza kuti anthu aja atuluse zinthu m'matumba mwawo apereke. Ndiye chopereka chimene ineyo ndikuona ngati kuti inu kufunikira kwanu kuti mukamabwera ulendo wina tikakuyitanani mudzapereke, ndi chopereka cha nambala 1 chimene chili pa verse number 1, verse number 2 ndi verse number 3. Verse number 2 akuti masiku 6 azigwira ntchito, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri muliyese lopatulika la Sabata lopumula la Yehova. Aliyense agwire ntchito pamenepo aphedwe. Tsono uyu ankalankhula ndi Mulungu kulankhula ndi anthu. Mwamva zitsanzo ndapereka zija za amene anatengapo chithandizo cha chikhumi chimene anthu akamapereka amati akupereka ku kachisi wa Mulungu, ndipo chili ndi chimodzi mwa zopereka zopereka zofunikira zimene Mulungu amatuma anthu ache kuti akapereke. Ozigwiritsa ntchito akulamulidwa kusunga Sabata. Ndi pamene ndimafuna ndilunjike nanu ndi pamenepo kuti muzisunga Sabata. Kaya inuyo simupembedza tsiku limene lila Sabata, koma ndikupempheni kuti mukachoka pano ndikupita m'makomo anu, mzinyumba zanu, kokhala kwanu, mukufuna ndalamayi 1 mukayigwiritse ntchito. Ndikupaseni ngati malangizo kuti mukafika tsiku la Sabata muzisamalira kwambiri, kuopa kuti ndalamayi isakakhale chithandizo chokuthandizirani kuphwanya Sabata, kukapangira bizinesi tsiku la Sabata nkoletsedwa. Ndalamayi kukaphikira zakudya zodya tsiku la Sabata, kuyasa chimoto ndikoletsedwa. Pamene ndimayamba kupepesa paja pamenepo kuti kamnena kuti mutilalatira, kuti munena kuti mutitani, mene mungayikire chichewa pamene mungayikepo. Koma ine ndimafuna ndilimbikitsane nanu ndikukufotokozerani kuti pamene mukulandira zimene Mulungu wauza ana ache kuti apite nazo ku kachisi, zofunika za ku chihema, zikukukhuzani kuti mudye nawo, muvale nawo, mufunde nawo. Musasamalire kwambiri za chithandizochi, koma mudziwe kuti amene amayitanitsa ali ndi malamulo, kotero amenenso amapereka ali ndi malamulo. Zimveke pano, sangakondwe Mulungu kumakupasani chithandizo chimene muziphwanya nacho malamulo a Mulungu. Mulungu savomereza mdalitso umene mwadalitsika nawo kuti ukuthandizireni kuphwanya nawo ndondomeko zakumwamba za Mulungu. Salolayi. Kotero sangakuloleni inuyo, kapena ndinu achikulira achikalambire, kaya ndinu achinyamatako, kaya ndinu achizibamboko, muli monsemo mmene mukuonekera amene mwandipeza lero pano. Mulungu sangalole kuti azikuthandizani ndiye muzikaphwanya malamulo ake. Zikhoza kutengeranso kuti operekawe ndiye kuti sukulunjika nacho bwino, chifukwa zimene zimaperekedwazi zimabwera ku chihema. Kutere ku ena ali mayiko ku South Africa, ena
kunja kwa dziko, ena ali ku China anatumizako chachikhumi chawo kuti chikufikireni pa muyezo wamene mukulandirira. Choncho sizingakhale zabwino kuti Mulungu adzigwiritsa ntchito anthu amene aja kubweretsa zopereka zofunika ku chihema cha Mulungu, iniyo nkumaphwanya Sabata. Ndiye mukayambira pa verse number 4 muona kuti padali ntchito imene Mulungu adayipereka kwa anthu amene amapasa malangizo. Ndiyetiyeni muyambe kumva pamenepo Baibulo likuti verse number 4, ndipo Mose ananena ndi khamu lonse la ana Israeli ndi kuti, ichi chimene Yehova anawuza ndi kuti, muntengere Yehova chopereka cha mwanu cha zanu, aliyense mwamtima wakufuna mwini abwere nacho, ndicho chopereka cha kwa Yehova. Verse number 2, muntengere Yehova chopereka cha mwazanu. Inuyo simuli empty, muli ndi chimene mungapereke mwazanu, even though ndinu anthu amasiye. Ndi chopereka number 1 ndi nthawi imene Mulungu wakupatsani kuti muyipezerenso nthawiyo yobwezera ngati chachikhumi kwa Mulungu kudzera m'makupemphera posunga malamulo amene Mulungu wapereka. Ndiziyeserapo mwayi ofotokozera kuti Mulungu anayika tsiku limodzi lokha la Sabata limene anthu ayenera kupembedza. Masiku enawa ndi oyika wanthu ndi maganizo awo kuti ichi nchikondwerero chakuuka kwa Yesu, tizikondwerera kuti Yesu anauka Sande, nkumapembedza Sande. Koma tikapita ku buku limeneli la Mlengi olenga onse, sanatiuze kuti tikepo tsiku lina, anachula tsiku limodzi lokha ndiye la Sabata limene inu muyenera kusonkhana. Choncho nimafuna kulangiza kuchokera pa zitsanzo ndapereka chakuntchisi ndi chakumikundi kumchinji, chikupaseni chithunzi cha kusakondwa ndi malangizo owonjezera pa kusakondwapo, kuti sizingamveke bwino kuti ichi chithandizo chikakupaseni niyo bize zosakhala bwino. Mkhristu akakupasani sapato, malaya, shati, nkukuonani mutapita nayo pamowa, mkhristuyo sakondwera, amadandaula. Koma akakuonani shati, malaya, thalauza mutavala kuchalichi, amasangalala mkhristu. Chimozimozi Mulungu sangasangalale atakuonani kuti mwalandira chithandizo chake, koma mukukapezeka kuti mukaphwanya nacho malamulo ake. Chifukwa chake Mose akunena kuti, ndi khamu lonse la ana Israeli ndi kuti, ichi chimene Yehova ananena, muzitenga zopereka kuzibweretsa kwa Mulungu mwa ufulu wanu, mwakufuna kwa mtima wanu aliyense, monga mwakufuna kwa mwini wache, abwere nacho chopereka cha kwa Yehova. Ndiye mukapeza kuti kupereka kobweretsa zinthu kwa Yehova ku chihema chokumanako, koma mutaphonya verse 1, 2, 3 zimenezi Mulungu sakanazilandira. Ndimafuna mumvesese bwino kuti ngakhala amene apereka zimene tikuti tigawanezi, ngati aphonya verse 1, 2, 3 ya pa Exodo chapter number 35, kuperekaku apereka kwa ulere, chachikhumicho chaperekedwa ulere. Ayenera munthu asamalire kwambiri malamulo a Mulungu olembedwa m'buku ili limene limatchedwa kuti Bible. Now gulu mukulipeza pa verse number 4 kupita m'musi, muwerenga chapter chonsecho mpaka na verse number 18 ngati sindikulakwitsa, ndime yoyamba ya chapter number 35. Mupeza kuti Mulungu akuchita ndi anthu
ndi akunena zinthu zimene anthu aja abweretse ndi mitundu ya zinthu zimene mulungu akuzifuna. Koma mulungu chimene wayambira kulankhula pa vesi nambala 1 mpaka na pa vesi namba 3 ndi kuti samakhala wokondwa anthu akamabweresa kwa mulungu ataphwanya malamulo. Ndiye kuti kauthenga komweka kakupitanso kwa amene apereka, kuti mulungu sakondwera kulandira zinthu zimene operekawo aphwanya malamulo. Ndi bwino kusiyana ndi kudzinyenga wekha, kugwira ntchito yopanda phindu, yopanda mdalitso, ndiko kupereka nawo kuyambira pa vesi namba 4 mpaka na vesi yake ya nambala 18, koma mutalumpha vesi 1, 2 mpaka 3 dzalakwika. Muone kuti muli strong owning pa vesi namba 3, vesi namba 2 pamene akunena kuti muli yeso lopatulika la sabata la kupumula la Yehova, koma aliyense amene adzagwira ntchito pamene popo aphedwe. Mukapeza kutsogoloku Aloni ndi ana ache akupasidwa malupanga kuti akalowe m'mudzi. Chinali chiweruzo chotero pamene Yesu asanabwere ku dziko lino lapansi. Choncho pokhala kuti ndikufuna ndikuunikireni inu abale amene mwandipeza, musayiwale kumene ndikuchokera, kuti ndikulangiza kwambiri za kusunga tsiku la sabata. Ngati simapembeza tsiku la sabata, ingokhalani chete, koma musatanganidwe tsiku la sabata. Zokutanganidwiseni zake zikhale zopereka zimene mukulandirazi. Ineyo ngati munthu ndinakhumudwa ku mikundi ndi mbaundale ya ntchisi ndi nkhotakota, kutulukira chakwa mwasambo. Ndinadabwa kuti anyamata awa, makolo awa, akugulitsa malonda lero tsiku la sabata. Ndinakapezanso ku mikundi chimozimozi akugulitsa malonda tsiku la sabata. Zinali nkhani zosausa. Ineyo mmene ndinaona kuti zili choncho, ine ndimati ndikulimbikitseni kuti kasamalireni ndi kudziwa kuti ndalama imene mwalandirayi ili ndi maginito. Tsono imeneyo ndi mfundo ina. Ndalama imene ili ndi maginito ake ndi otani? Kumwamba kuli mulungu kuyimira chitsulo, inuyo ndiye maginetiyo. Kotero kuti ndalama imene mwalandirayi ingakupangeni kulumikizana ndi mulungu. Chithandizo mukulandirachi chingakukokereni kukulumikizana ndi mulungu. Chayandikira pafupi ndinu kuti mukhoza kukodwa ku chifuniro cha mulungu. Muchatichitira kuti magineti tikuyendesa pamwamba palezala, imachoka pansi kudzamata ku magineti awawa. Kodi inuyo mungavomere kuti pamene chitsulo chotchedwa magineti kudzera muzoperekazi, mungalolere kuti mukhale nawo mbali imodzi ya anthu amene mudzakhale olandira kapena kupereka, koma mutasunga malamulo, kuopa kuphedwa. Choncho ine masanano kapena nene kuti mmawa uno, pamene nthawi kuti 20 past 10, ineyo ndikusiyeni m'manja mwa mulungu, ndipo ndikupempherereni pamene tigawane zimene mulungu watipatsa kudzera mchachikhumi nkumapita. Koma ndimafuna mutamvera nawo izi. Pamenepa amayitanisa zopereka mulungu. Pa vesi 6 anayitanisa golide, anayitanisa siliva, anayitanisa mkuwa, anayitanisa lamadzi, anayitanisa lofirira, anayitanisa lofira kwambiri, anayitanisa bafuta, anayitanisa thonje losazitsa loyeretsetsa limenelo lopanda zinyalala, ndi ubweya wa mbuzi. Zimenezi mulungu adaziyitanitsa. Tamverani, zidali zosavuta kupezeka zinthu zimenezi. Koma pa vesi namba 7 muone mmene anzanu adaziperekera. Anayitanisa zikopa za nkhosa, za mphongo,
zonika, zofira ndi zikopa za akatumbu. Kupeza zikopa za nkhosa za kalala osati iliyonse zikutipasa kuti tikupembeza the unique God, mulungu wa dongosolo, mulungu wokongola amene tikumpembeza, amene wakupasani zinthu zimenezi ni mulungu wokongola kwambiri. Muyenera kumpasa ulemu wake ndi kulandira zoyenerera kwa iye, inunso muli anthu oyenerera. Ndilankhule kuti pa verse number 7 akupasani zikopa za nkhosa zidali mmodzi zimenezi, zonika amazipeza mmodzi momwe, koma apo ndi apa zina amakachita kusinthisa kwa azinzawo chifukwa ndi zimene mulungu anayitanisa. Ndiye panali mitengo ya sitimu anayamba kuifuna imeneyi inaliko, koma pang'ono inkakhala chakwina kwake chifukwa inkayandikana ndi mitengo ya mgwalangwa imene inali mtunda wina wotchedwa kuti palana. Amakayitenga patali kuzafika nayo uku ndi kumayambiriro kuti Igupto, Israeli wangotuluka kumene. Ndiye kupeza mtengo wa sitimu, nanga iwo adadzala mitengo ngati ankachita kuyenda kupita mitengo imeneyi inali yoti yachitanso kudzalidwa. Ena anadzala nda Ahivi, Ayebuzi ndi magulu ena a mbewu ya Chikanani, kagulu kakunja kamene kanakhalapo mpingo usanatuluke. Ndiye ndi ulamuliro wakumwamba amatuma ndi amayenda tima distance titali pofuna kuti akapeze zinthu zimenezi kuti zibwere pafupi. Koma mbali imene imandichitisa chidwi kwambiri pa chapter number 35 mu verse number 7 ndi choyitanitsa ichi chimene mulungu adayitanitsa, chimene akuti ndi chikopa cha katumbu. Katumbu ndi kanyama kamene kamakhala m'madzi, koma madzi ake osati ngati lilongwe kapena na njiri mwaoloka uja. Ayi, madzi ake amakhala ozizira kwambiri, pafupi tinthu timeneti timabisala kwa ayezi. Tsono nkovutanso kanyamaka kugwira masana. Anthu awa amatengana ndi mabanja awo, yaya tiye nyale m'manja, wina azikawunikira sakali, mamuna alowe pamadzi ozizira 90 to 78 degree Celsius, ma ice block. Ndimene timakhala tizinyama timeneti. Ndi amati akakagwira ndi abwerenako kuntunda, ayambeka iwo kudziwamba kuti manja akhale bwino, kenako asende. Kanaliso kovuta kusenda kwambiri. Pazoyitanisa zonse zimene anayitanitsa mulungu pa chapter chimenechi, chinthu chovuta kwambiri kupeza chinali chikopa cha katumbu. Chimasiyana ndi golide, angakhale kuti amapita mapanga ndi malo ena amene angakapeze golideyo movutikira, koma kuvutika kwa ufuna golide ndi zikopa za mbuzi ndi za nkhosa sikunkafanana ndi katimu kamene kankapita kukafuna chikopa cha katumbu. Panali ma sacrifice. Ndalama iyi ina kwa iwo ndi chikopa cha katumbu. Mukasamalire kwambiri anthu inu, musamango uyesa dalitso okhaokha pamene mukudya zinthu zimene ana mulungu asonkha ndi kulandira. Mundikhululukira ndikulankhula mokhala ngati pang'ono, koma ndikulangiza kuti Ambuye atithandizire chifukwa imeneyi ndiye dongosolo lake. Chaka china ndasewerapo mpira Young Pioneer. Ndiye mu Young Pioneer anali ndi kochi ankamutcha kuti Mekasi Munthali. Mekasi Munthali anali ndi timashopu take togulitsa zitsulo, mabering ndi zina zotero. Ndikukumbukira kuti amataka fika pa ground pa Kamuzu Institute, apa ini abwera ife masivina ndikubwera
kuyamba kusewera mpira matraining. Akamaliza kuti tsopano afuna kupaseni malangizo, ankanena mawu amene ndikufuna leronso ndabwereze. Ankanena kuti cash talk doesn't break a friendship. Mwamva anyamata inu ndi ine kuti tikhale tili limodzi mkalabu ino ya Young Pioneer, ndiye nena ndizikuza ni chilungamo. Ndiye mundimve pano kuti tigwirizanebe, ineyo ndisamapite ndi mawu a ngongole. Ayi, ngongole imaononga ubale, koma cash imalimbikitsa ubale. Ndiye ankanena kuti cash talk doesn't break a friendship. Ndifuna ndibere mawu omwewo kukuza nino amene mwafika pano kuti cash talk doesn't break a friendship. Let me remind you and on you. Ndalamazi anthu amene apereka zina kwa iwo ndi chikopa cha katumbu, kutukwana mabuno, kulalatilidwa, kuthawa xenophobia kwa iwo amene akutenga ndalamazi kuchokera mu South Africa kapena konkuno ku Malawi, kwaona anthu akuyenda chiuzira vachipasula wapansi, madzulonso chiuzira vachipasula wapansi, kumene kuja kakapeza ndi chikopa cha katumbu kwa iwo. Ndikutenga kakobiri kamene kaja ndikuchosapo 10% ndikupereka. Ndizomvetsa chisoni kuti ndalama zimenezo tikhoza kuzitsegulira phwando ku dziko lapansi, azitumiki ndi anthu ena amene amapanga manage chachikhumi. Ndizomvetsa chisoni kuti tingatsegule makalabu onjoya ni ndalama zimenezi. Nkulakwa kwambiri chifukwa ena ndalamazi ndi chikopa cha katumbu. Tsono muzipita ndi mdalitso makolo, mupitenso ndi ulemerero wa Mulungu makolo, mutamvera nawo zimene ndafotokozazi. Ndilankhuleni mausiriza kuti mukalephera kupereka sabata koma mukamve mawu awa, mukalephera kubweza chachikhumi chanu nthawi yanu kuyipereka, chachikhumi cha nthawi ndi tsiku la nambala 7. Masiku opembeza mumaperekera chachikhumi, ndi chachikhumi chake chimakhala cha nambala 7. Mumaperekera chachi 7 kuchokera siku la sabata la pamande, mukazafika siku la nambala 6 la 7 ndi lake la Yehova, ndi chachikhumi cha masiku. Chimenecho mungalephere kupereka. Sindalama makolo, mumve pano. Ameni. Ndathokoza kwambiri abale ndalongo kuti mukutha kuseka nawo nkhani imeneyi. Ndikuti chachikhumi kapena nini kuti cha 7 cha nthawi ndi siku la nambala 7 limene limayimira ngati chachikhumi. Mungalephere. Sono mumve pano ndi statement imene ndikufuna kuti ndimalize kuti ndipemphere, kupempherera chachikhumi cha mwezi wa March kulowa April 5 to 5. Mumve pano. Anthu ambiri amavomera kuyitanidwa ndi Mulungu, koma samavomera kupereka zimene owayitana amayitanitsa. Sakumva munthu, ndibwereze. Ambiri mumaonawa anavomera kuyitanidwa, ndipo ndichophweka kuvomera kuyitanidwa, koma ndicholimba kwambiri kwa anthu ambiri kuvomera zimene owayitana amayitanitsa. Pamenepa ndikufuna ndikupaseni chithunzi chakuti amene amayitana ali ndi zimene amayitanitsa. Choncho mmene Mulungu wakuyitanani kuti mudzakhale nawo mgulu la amasiye a mwezi uno olandira nawo chachikhumi chakukachisi wa Mulungu chakuchihema, muzidziwa kuti mmene wakuyitanani ndipo iniyo mwavomera, it's easy. Koma ine ndikudziwa kuti ndizolimba kwambiri kutsatira ndondomeko za okuyitanani pa zinthu zimene iyeyo angafune kwa inuyo. Ndibwereze, ambiri amavomera kuyitanidwa, koma ndipo vuta kwambiri anthu kupititsa kwa Mulungu zimene owayitana amayitanitsa. Mwaona pano pa verse number 4 mpaka verse yake ya nambala 10, mupeza kuti owayitana atayitana onse nasonkhana pamodzi ana Israeli,
anavomera kupita kwa Mulungu osanasonkhana ngati mmene mwasonkhanira lero, ndiye oyitana uja anayamba kuyitanitsa kuyambira pa verse number 4. Oyitana uja akuyitanitsa. Ndiye ndimafuna nene kuti pamene mukuyitanidwa muzidziwiratu kuti amene wakuyitanani ali ndi zimene amayitanitsa. Koma ambiri amavomera koma amalephera kubweretsa zimene oyitana oyitanitsa. Koma titengereni chisanzo cha pa verse number 4 cha atumiki awa amene anavomera kukalowa m'madzi ozizira mbali mwa misinje ku Australia. Kunali kozizira kwambiri, timisinje tina timene timayenda dera limeneli. Inu mpingo wa Mulungu kumeneko ndi kumene kumapezeka akatumbu ndi malo ena ndi ena a dziko lapansi. Awa analola kumva kupweteka nanga apanga bwanji chifukwa zimenezi ndi zimene owayitana amene anamuvomera kuti bwana ndili pano amayitanitsa. Tiphunzire kuvomera kuyitanidwa, tiphunzirenso kupereka zimene oyitana amayitanitsa. Tiye tigwade pansi tipemphere. Lero ndi pa 5 Ambuye April, ndikudza pamaso panu mogonja ndi modzichepesa chifukwa cha chikhumi chimene anthu anu apereka kuchoka pa mwezi wa Marichi pa 5 kudzafika lero mpaka pamene tikuyambaso mawali. Anthu anu anachita chothekera kubweretsa zopereka zawo za chikhumi. Ine mtumiki wanu ndikutenga chimodzimodzi mwa zoperekazi, chimodzimodzi mwa magawo 10 lero kwawerula ngati nsembe pamaso panu ya fungo labwino lokoma yochokera kwa opereka amene anena kuti operekayo apereke zache komanso apereke ndi mtima ofuna wa mwini. Choncho Yehova, taonani kuti chopereka choyamba ndi mtima chisanabwere chuma chimene anthuwa amapereka. Kupereka ndi mtima. Ngati munthu sangapereke mtima Ambuye, ndiye kuti munthu ameneyi sangapereke chachikhumi. Lero ndikupempherera mitima kuti ikhale chopereka choyamba kumakachisi amene opembeza anu amasonkhana. Chopereka cha mtima kuma utumiki amene anthu anu amasonkhana, kuti iwo akapereka mtima choyamba ngati mphaso pamaso panu sikudzawawa kapena kuyembekezera mopyola muyezo kuchokera kwa inuyo pa zopereka zawo, chifukwa iwo anakwanisa kupereka mtima, nanga ndalama ndi chani, nanga golidi ndi chani. Kwa chake Yehova, mmene ndakweza mayina anthu awa pamodzi ndi makobiri awo, mwalandire Yehova pamaso panu monga nsembe pamaso panu imene anthu anu apereka kamba kakumva kuyitanidwa kumene munayitana. Iwowa anachisankhira okha m'mitima yawo Ambuye kuti adzavomera kuyitanidwa, adzaperekanso zimene oyitana amayitanitsa. Kotero kuti iwo atakweza manja awo kumene ali, Yehova, onani manja ambale ndi mulongo aliyense ku dziko lonse lapansi kanyengo kano amene wapereka ndi kubweza chachikhumi pamaso panu. Ndi malamulo anu sitingapezere mavesi owakana, chachikhumi ndi mawu anu sitingapezere mawu owachotsa, chifukwa inu munati muli yemweyo dzana, dzulo, lero ndi kunthawi zonse. Kotero mmene ine ndakweza manja anga kumwamba ndikuyimira kukweza choperekachi chachikhumi chidzanja lanu kuti muchilandire. Ndikudziwa kuti chachikhumi chili pansi, koma pamwamba pambaleyi pali mitima imene yapereka, imene mwanena kuti aliyense akamabwera kwa ine abwere ndi mtima wake okha kapena abwere ndi mtima wonse kaye poperekapo. Ndikuti imene mudayamba kuyilandira inu ndi mitima ya nyana mtindi, unyinji wa Israeli.
mutalandira mitima yawo, kenako anayamba kulowa mthengo kukafuna zikopa za katumbu, mutayitanitsa. Mitima ili m'manja mwanu, ili m'mbale yanu, atayipereka mu mbale yachopereka, adapereka kayi mitima. Yehova ngati anthu anu adzapereka mitima, sazanenerera kapena kulalatira za chachikhumi chawo kumene chikupita, chifukwa apereka mitima yanu. Yehova sazakhala anthu amangawa ndi machalichi awo ndi atsogoleri awo poyang'anira zimene iwowo amapereka ndi kuziona kuti zili value than munthu amene watenga chachikhumiyo kapena mpingo amene watenga chachikhumiyo. Iwowa chifukwa adzakhala atapereka mitima yanu. Manja anga ali chikwezere Yehova mmodzimmodzi wa iwowa, ndikumpempherera kuti mundalitse potuluka, mundalitsenso polowa mnyumba yace, mundalitse ku bizinesi yake ikamakaodedwa kuyimira kuti kulowa, komanso akamakagulitsa kuyimira kutuluka. Yehova mageti a mitundumitundu mmene ana anu akupereka chachikhumiwa amalowa, muli mankhwala, inu muli nyanga. Ambuye taona ni zitumwa zimene anthu oyipa anayika. Ine ndikupempha kuti monga munalankhula ndi Yoswa kuti paliponse pamene phazi lako ine ndakupatsa, ndikupempha kuti Ambuye mupereke phazi lanu paliponse pamene anthu amene waponda, kuti mukapange dismanto nyanga za mitundumitundu zotchera zolekanalekana zimene zili m'maofesi mwawo, kuyimira mawu akuti mudzadalitsa polowa. Yehova ambiri akugwira ntchito yopanda ulere chifukwa chakukhwima kwa china ka ntchito, ali m'mazipembedzo za sataniki. Achayinya cha ntchito amapembeza milungu ina, akupembeza ng'ombe zosasangalasa, koma ananu akugwira ntchito mmene momo chifukwa chakusadziwa, nthawi zina chifukwa cha mavuto amene alipo. Yehova yeretsani chachikhumi chawo, whatever, koma muyeretse chachikhumi chawo, muyeretse mitima yawo ndi kuadalitsira. Ndikupemphera komaliza Ambuye pa pemphero ili ndikuti inde aliyense amene anapereka chachikhumicho chinkhalire mchiritso umene udzachiritse mtima komanso kunja kwa thupi lake. Mmene wapereka chachikhumi akhale kuti wamwa mankhwala, mmene wapereka chachikhumi akhale kuti wamwa mankhwala amene akanchiritse kunja komanso mkati, akachiritse za kuthupi kwace, akachiritsenso za uzimu zake. Anthu apereka chachikhumiwa mwalola abwerere pa mawondo kuyamba kukupembeza ninu, mwalola abwerere pa chiyero kuyamba kutsatira molongosoka ndondomeko za mapembezedwe, musataye kunja. Yehova Mulungu, tsiku lija mbala ziwiri zili pa mtanda, mbala ina inati mundikumbukire pamene mukulowa paradizo, mfumu yanga, kalonga wanga, kudzanja lamanja limene mulilo. Tamverani opereka anu awo amene apereka chachikhumi, akuti muwakumbukire pamene muli paradizo. Anthu anu amene apereka chachikhumi muli kudzanja lamanja la Atate kumene mwakhalako, mwakumbukire amenewa. Ngati simungakumbukire, maphunziro awo sakualola kukhala ngakhale ndi nyumba. Ngati simungakumbukire, ndalama yawo sikukwanira kuti akhoza kugula ngakhale galimoto, sikukwanira kuti angaphunzitsa ana awo, sikukwanira kuti angamange ngakhale kanyumba kokhalamo makolo awo ndi iwowa. Mukapanda kuwakumbukira, kotero kuti pamene ndikusiriza Ambuye ndikukupemphani kuti mu dzina la mwana wa Yesu Khristu mwakumbukire onse amene apereka chachikhumi. Mwakumbukire Yehova. Taonani akukhala m'dziko lowuma lotopesa lotchedwa Malawi. Iwo akuchita survive kuti akapeze, akukulukutikira limodzi ndi kudula kwa zinthu zimene zikudula ku Malawi. Pemphero langa likuti mutikumbukira Ambuye pamene zinthu zizikwera mtengo, koma mpingo wanuwu mukumbukire kuti ukhoza kuyenda mu comfortable zone
chifukwa cha chikhumi chawochi. Chachikhumi chawochi chapitise ku no fly zone yakudula kwa zinthu kapena ululu wa zimenezi. Chilichonse chikuchitika mdziko lapansi, anthu awa amene apereka chachikhumi ku dziko lonse lapansi, Ambuye iwowa mwapewetse ku maululu akuchita kwa divalio kwa ndalama yawo, mwateteze ku chirombo chochita inflation, mwasunge ndi chiyembekezo chodala ngati ana anu Mulungu, mwasamalire. Ndithu chikumbuko, mukumbukire mayi awo, bambo awo amene anayamba kale kupereka chachikhumi, koma sizikuyenda, sizikudalitsayi, sizikuonesa kopita. Akupereka feni mawu anu ndi lamulo lanu, koma mutafunsa zotsatira akhoza kunena kuti ndi zero. Koma ine madzulo ano mtumiki wanu Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndithu ndikuti akwere pa mtanda nakuoneni pamene muli pa anguish yakuti muli kuchotsa moyo chifukwa cha iwowa. Akulankhula mawu kuti pamene mukulowa kwabwino kumpumulo mutikumbukire, ndipo mpaka lero muli kumpumuloko kumene kuli zilizonse. Tikadzalandira chithandizo chochoka kwa inu, anthu anu adzakhala bwino m'matauni mmene akukhala, m'midzi mmene akukhala. Chikhumi Yehova chiwamenyere nkhondo, chisamenye nkhondo kwa iwo okha koma kwa ana awo. Akamadya chakudya chimene agule ataperekera chachikhumi, akhale mankhwala amene akasungunula madragi, mowa, ukamberembere wa ana awo kuti akabwererenso mdzanja lanu. Akakadya chakudya ndi kusamba madzi amene akagula atachosapo chachikhumi, akayeretse zowalondola chanawo, maufiti ndi maataki ochoka kwa Satana akachoke m'dzina la Yesu Khristu. Pamenepo Yehova mukasamalira ngakhaletu kuzitaka ndi ena onse amene akachita kulalira moyo wawo wanthu amene wawa. Mulungu ayikeni kumpanda mpaka tsiku la maomboledwe. Ndili nkuyamika inu Ambuye chifukwa cha chachikhumichi ndi anthu onse amene apereka chachikhumichi, ndi kupereka chachikhumi pamodzi ndi mitima imene apereka kale, m'dzina la Yesu Khristu, amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe.